بسم الله الرحمن الرحيم. نحمده ونصلي على رسوله الكريم. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Aziya Cabanor 5 tarík, 1442, Marcor 18 tarík, 2021. Onorár muúntun házir óiyi, alhamdulillah, añár koumor sobor adde mehénnot Allaye kobul goríballa dua gorír. Añár koum bicí sobor ola, añár koumottú bicí sobor gorá foribó. Kiyólla hoilé añárár ham Allaye añárár átor mazé di raikké. Añárár ham oinno kiyé goríbo, ducóra, tesara, dhoóñr dhoóñr muluke goríbo, híin bicí duror hotá, híin aññí onoráre age ek hotá hoiyí, ehóno hoóir. Walekin Allaye onoráre modot goríballa, Allar modot aibálla, Allaye de asé Ruáingga koumor mozlumiyotor uzu sair óiye Allar fana loibálla. Lekin añár koume Allar fana noloiyaré duniyair dhoóñr dhoóñr supar takotor uore cítan di roiyé, sair roiyé, foriyad gorér, lekin foriyad hare gorá foribó, híanor uore añár koum mukammel no aijjó. Tóile aññí onoráre hoiyúm, duniyai boinne lóti aziya foijjonto musolmanor ze cómot mazé takot accíl, héttor mazé musolmane hár woktor mazé nizor fáisala goijjé. Ze cómot mazé musolmanor takot furaiyé, hé cómot lóti aziya foijjonto honó musolmanor dec duniyai Umamul Muttahedaye loi diyé dé héndilla náize. Tóile onoráre aññí ek hotá hoiyí hotá híin, وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين. Tóile héndilla onorá soón, Indonesiar mazé uggúa dhiya, ziyór mazé Kiristan ókkol táke. Tóile íba bidún larái sára hotá loiyaré hítararé alak gorí diya foijjé. Héndilla Soudanor mazé ekkán part, ziyán Kiristan táke, ítararé yían alak gorí diya foijjé. Musolman ókkol duniyair kuna kuna fiça háradde, handedde, fúnedde, moredde, honó musolmanor ham héndilla óiye dé asé? Náize. Tóile onorá soón, aziya karib 2 mac ottú bicí ói zargói, hórtal soledde. 2 mac noóile takriban der mac óiye. Hodún manúic moijjé, hodún manúic ziyólot diyé. Tumiyo onlainor uzu aijjó oñlodde honíke tuli no fare. Zodi duniyaittú takot táito, 2012 Junor 3 taríkor baade Ruáinggare hosú haçe fán haitté dé. Bic diyaré masí mare fán maijjé dé héndilla Ruáinggare. Aziya foijjonto tará insáf gorí faijjé? No fare. Tóile IDP kemp aikká fot, Bormar bútore zedún kemp asé, ere añára Ruáingga ókkol nizor farar zai zaiyaré hander ókkol, nizor bíça sai saiyaré hander, nizor góror uzu sai sai hander, loi diyé, zaite diyé, no de ze. Kiyá? Mogore pawar di raikké, Moge pawar estemal gore. Zodi Mog loiyaré maramari dite óile militari aiyé Mogor pawar milai der. Tóile tolla onorá honikka sair óiyo de. Japanot giyé falanaye eén hoiyé, Amerika giyé falanaye eén hoiyé, Amerikar president eén hoiyé, Bangladecor president eén hoiyé. Inor kissú ujud nái ze. Ujud tuáñrar átot. Hakikot tuáñrar átot. Añárar zin lidar kualar, añárar zin hadem kualar, inottú bekkúnottún Allaré razi goríyaré koumor filtor mazé aá foribó. Allar toubar doroza bon no, onorá touba gorí felon. Onorá touba goríyaré Allattún sóijida goríyaré handon. Añára bekkún gunagar, añára hattaunor bútottún. Aññí onoráre bicí bicí hoiyí, onorá honíke matibálla toiyar nái, honíke manibálla toiyar nái. One ze, kiyá hoilé duniyair zin takot dehór, in takot no, bolke ciyale de ze bagor sam beraiyé de. Enne ze, tóile etolla aññí onoráre yián hoiyúm de, onorá bekkúne miliyaré, alem, mastor, gura, bura, zidún asó, onorá bekkún miliyaré Allar hañsé sóijida foran. Onorá ze lidaroré onorá ador goró, ze lidaroré mano, ze lidaror sáñt do, onorá e lidaroré onorá buzón. Aññí pablikore hoóidde hon. Onorá etararé buzón. Añárar ham añárar átot. Añára ekkán ham to gorí fariyum, ziyán duniyaiye kúli raikké. Híyanore hoóde self defense. Te añára self defense no goríyaré, hár dorbaror mazé zaiyaré hainto saidde, háre hainto saidde. Duniyaré saiyaré onorá ibrot hásil goró na. Komzurottí komzur koum, nakesottí nakes koum. Zominolla buli ni, doriyaré tíyaré nizor mukabela gorér. Zominor hók faigiyé goi. Tóile añára aijjó ki gorí diyé? Hé? 1942 lóti añára dáibar fótor mazé así de, añára boçíbar fótor mazé nái, añára bumika ozaibar fótor mazé nái. Kiyá engi óiye? Dui zonottí gairot ailé 10 zonottí gairot nái giyé. Añárar manúic, añárar maiyafuain India loi zaiyóre dalali gorér, dóra foijjé, 15 bosór no, ho bosór zor diyol marer. Añárar maiyafuain de dalal boni giyói de bekkún. Rohingyar maiyafuain Eciyar modde kuna kuna ói giyói goi, Nepal óiti loi, Sri Lanka óiti loi, India óiti loi, hár zagar modde Rohingyar maiyafuain ókkol nilam onor sáte besa kinor. Kiyá ki óiye? Añárar morotfuain engori begairot kiyólla? Añára engori begairot kiyólla óilam? Añárar gairot hori giyói goijje. Añárar gairote ham kiyá no gorer? Añárar morotfuain hoddé no. Tóile aijja Bangladece sisinore buzi faronor baade añárar manúic Bácon cóorot oinno oinno dhiyar modde loi zaibálla tará bakaida plan bana félaiye. Kiyá? Taráre tarátte sola foribó, taráre tarátte buza foribó, taráre tarátte zana foribó. Bangladec Hasina Wajed sorkar duniyai loi kéladde eçe bútottún híbaye híbar halatore buziyaré sis inore ki gorí félaiye? Mafi félaiye. Mafiyaré aijja Ruáinggare zaga bozaga taksim ókkol gorá cúru goijjé. Mane, hone hoibar kissú asé? Bolke Bácon cóorot loi zaibálla taid diyé de asé de, rukibálla honike no hoó ze. Hoódde híine hawar uore hoódde, alor uore hoódde, hákikotor mazé hagose bonna honike no hoó ze. Moredde honnúa Ruáingga, maredde honnúa Ruáingga. Lekin éçe bútore añáralla honikka sukor faní zar hoileyó, kiyólla zaibou de, añárar namor uore foicá hamaibálla zaibou de. Étalla añí onoráre hoiyúm, 29cán decót asé de manúic. Aijja Caban mac, Cabanor 5 tarík aijja, 1442. Añára Allar hañsé sójida forí, Ramzanor hawa aiyér, Ramzanor borkot aiyér, Ramzanor dase rahmot aiyér. Ze Ramzanor mazé Allaye kule am rahmot raikké, híinor borfur añára hissadar boni, híinottú añára hissa loi. Iyáre añára self defense goríballa, koume koum fura, ki maiyafuain, ki morotfuain, ki juwan, ki bura, ki gura, bekkúne self defense or mazé hissa loi felon na. Óine? Yián añár rai. Hiyar baade Bangladecor kemor mazé ze maramari gín ór, ze manúic ín haçahaçi gorér, ze maiyafuain ín besa kina ór, ze maiyafuain ín ehóno maiyafuain morotfuain kemottú niyolér, hoçé zaibálla niyolór. Honnánot zodde onorá niyoliyaré, Malaysiaye hár doroza bon gorí di félaiye. Honó okkotor doroza kúla no raké. Onorá zaiban de hoçé? Honnánot zaiyaré hozom óiba de onorá? Onorá yián hoi faribá? Étalla añár aros, ze ziyánot asó, Bormar bútore ók, Bangladecor kemot ók, Malaysia ók, ze ziyánot asó, híyanor mazé Allar rahámot Allah tolob goríyaré, Allar sáya loiyaré, Allar rahámotottú sáya loi, ze zagat asó, hé zomin olaye tuáñrare rahám goré man, haslat, adob, muaddab boniyaré, akhlak ola boniyaré, honó joraim no goríyaré, honó golot no goríyaré, honó decót, honó oinno decór maincé aái joraim goré de yián bordac gorí no fare. Tóile endilla India ola, Indiat añárar manúic UNHCR or ofisor muúntun insáf dito giyé de India loi giyé goi. Mane, hone kissú hoi faijje? UNHCR e kissú hoi faijje? No fare ze. Loi zai tarare ziyól gela félaiye goi. Hoi no fare kiyá? Honikor góror modde honikor fawar no sole. Honikor decór modde honikor fawar no sole. Onorá arekzonor decór modde táiballa ziyán ummid lagaiyon, gair kanuni. Yián beca beci nadan hotá. Etolla añí onorá hoiyúm de, 29cán decór modde asé de Ruáingga ókkol, onorá zominor uzu mail on, zominore kodor goron, zominore adoror nozore son, zominore muhabbotor nozore son. Allaye tuáñrare rahám goríyaré zominor girós banai dibo. One, yar baade duniyaittú zin tolob gorar rahámot, duniyaittú zin onorá tolob gorar rahámot, Allar uzu ruju ó. Ó Ruáinggar lidar kualodde lidar ókkol, ó Ruáinggar alem ókkol, ó Ruáinggar mastor moloi ókkol, ó Ruáinggar akolbon ókkol, zailla murailla ailla onorá bekkúnore hoidde, onorá nizor akhlakore cúndor goron, nizor zehénore cúndor goron, onorá nizor zominor uzu mail on. Onorár maa boinain Bormar bútore asé de tarao azabot, Bangladecót asé de tarao azabot, 29cán decót asé de íno azabot. Honike nizor kúcir motafe, nizor iccá motafe hono kissú gorí no fare. Tóile etolla añí onoráre yián hoiyúm de, aijja Caban, onorá Ramzanor háwa lofór, Ramzanor háwa goler, onorá Allar uzu ruju on. Nizor maaye, nizor zíwa, ar uggúa morotfuar hátor mazé doódde maa ókkolore hoiyúm de añí. Tuáñr hono rictadar íba, tuáñr hono egana, ar tuáñr báifut, bóinfut, ziín asé híinor átor mazé tuáñr maiyafua dibar ejazot asé? Héndilla de honike di no fare ze. Tóile etolla onorá ze maiyafuain ókkol diyaré oinno oinno kantrir mazé loi ziyaré besakina gorér, besakina híin onorá no fúnor, híyar baade onorá falla falla handa cúru goró, duniyare insáf diya cúru goró. Onor zer fua one diyo kiyólla? Ar zer fua híba zat diba akole selim óiye, híba dekér duniyar modde maiyafuaindóre hondilla kisimor sáñza ókkol der. Lekin tuáñra héndilla sáñza ókkol dibálla Nizor maiyafuaindór uggúa tir kiyá dór? Gura gura fuain azi zargói, ma hoçé giyé gói? Kempottún report ókkol aiyér. Hoóde fua ibár ekká tuaisó, onor fua hoçé? Tuáñra eéngorí hamor mazé mocgúl ki asó de? Aiyacit fori giyé gói de onora? Kemor mazé biyadala goródde, jehes loi loiyaré. Allar naformani zedún asé, Allar loi nauzubillah gobdari goittó banaiyé fán óiye añáráre. Ó Rohingya ókkol, añára Allattú toba gorí na ze? Tobar doroza to bonno. Onora duniyar dhoóñr dhoóñr lidar ókkolore saiyaré onora iborot hásil goron. Mane, añárar manúic ze goríbo gorók, self defense, afosor mazé ducmoni, afosor mazé maramari, afosor mazé de asé, ekzonottún aró ekzon dhoóñr kuala no, ó Rohingya ókkol. Ki asé? Théngor tole miçi uddúa nái, tokobbori yián baade. Háito nái, miçir mazé leçeri, héçe yó tokobbori yián añárattún asé. Kiyólla hín kiyá gorér baade? Tokobbori hoóde yián to Allar sifot falla. Tuáñra Allar sifot loi kiyá tanatani gorór? Ki asé de tokobbori goródde? Gura fua uggúar de asé bidiyo banai di feçáiye. Kiyólla maijjé de tar bafor dina ducmon, tar maar dina ducmon, ki hándani ducmon, hé? Tuáñrar dóil nasomoc koume insaf faiba duniyattún. Kiyólla maramari dódde? Age fise kissú nái, yamin yasar kissú nái. Asé né? Muúntu fisóttu kissú nái. Mane, dhenda hottú, banda hottú kissú nái. Yar baade yó tuáñra de asé, ekzonoré ekzone maribálla toiyar ói giyó. Kiyá? Hín kiyá gorór? Tui de aijjó taré maijjós, háilla toré maribó. Kama tudinu tudan. Toi héttat keén goríbi? Yá hétar fuaré tui etim banaiyós, háilla tor fua etim óibo. Yá keén goríbi? Rasta rasta maibálla, rasta rasta maibálla, rasta ektiyar gorí dódde né. Ó Rohingyar namakul ókkol, Rohingyar begairot ókkol, tuáñra de asé, ze tará tuáñrare foicá diyaré gorábar, tará adde tuáñra bedini, dini partir uore Allar lanot forok. Hé? Kiyólla tuáñra ekzonore ekzone mariyaré nizor fuaindóre etim banor, nizor fuaindóre de asé, nizor bouware de asé, rari banor, kiyólla héen goródde tuáñra? Hé? Mujahid boinno de, lidar boinno de, ki boinno de, dhahait boinno de né, gunda boinno de né, bodmac boinno de né, ki boinno de tuáñra? Onora bahadur, buzílam, onora de asé jobbar koumor bútottún. Zona, Borma gormot loi mukabela goró na. Self defense goró na. Toi ene tuñí bahadur. Noóile to tuñí bahadur no, tuñí de asé namarot tuñí. Nizor koumore marodde, nizor de asé báiyore marodde, nizor zatore marodde. Tuáñr ar namorot ar honikka nái. Hé? Iín niki ham tuáñrar? Hé? Kiyólla marodde? Ekzonore ekzone mariyaré furai zargói. Bormar modde aijjó asé de manúic íne tabbegiri gorér. Yá Mog loi agreement óiye hoiyóre Mogor tabbegiri gora cúru gorí diyé. Engori begairot kiyólla? Ar tuáñrar zomir, endilla mora zomir kiyólla? Endilla demak, endilla de asé napak demak loiyaré tuáñra decór giros bointa honodin no faribá. Etolla añí onoráre hoiyum, onoráttun ziyán hók bone, yían gorón. Ek báiyoré ek báiye mariyaré, ekzone ziyán arekzone thaniyaré, onorá besakina goródde córom nola? Toddúl morotfua duniyait no táile keno? Hé? Jehez loiyaré kemor mazé, jehez loi biya goródde, 30 fua, 100 durus kura, 80 fua durus kura, 50 fua durus kura, táiballa zaga nái de októr mazé, hé, neçiballa zaga nái de óre, hére tuáñra héen goríyaré biya dala gorédde maincé dekédde no? Ó begairot ókkol, añárar alem ókkol bezomir ói giyé goi, añárar alem ókkol begairot ói giyé goi, añárar uore Allar gozob nazel óiye de yián, añárar zominottún elai de no Allah in gozob nazel gorí añárar Allah bair goijjé de zominottún. Ze zeçé giyé eçé bodnam, Ruáingga hoití ehón duniyar modde bac uçé. Kiyá héen kiyá goró tuáñra? Dhoóñrottú dhoóñr alem, cúñçottú cúñço manúic, hétiyó Ruáinggar besakina gorér. Ruáinggar namor modde bodnam, Ruáinggar modde zolil, zolil giri cúru. Mane, toba goró na, guná to óibo, hámaka óibo, no óibo to kissú no. Añára bori adom, mane, bole ki? Toba goró, Allar hañsé toba goró. Allattú maf só. Allah Rahmanur Rahim. Huwa ala kulli shay'in qadir. Mane, tuáñra Allattú rahmot, Allar rahmotor tolob goró no, gundagiri, gobdari, ar alem bole. Mashallah. Ken alem ókkol Allah ida asé Ruáinggar biya hon. Añí fúinni, kemor mazé Ulama Council boinne buli hoór. Ar Ulama Council e ki goré añí fúni fari. Manúic kiyólla maredde? Córi kanun. Añárattú zettór mazé somaj nái, añárattú zettór mazé adel nái, añárattú zettór mazé lidar nái. Onora zin alem ókkol asó, onorar uore zimmadar ki bone? Onora kitabottú motala gorí loó na. Ki boinne onorare e halotor mazé Allah zimmadar ki diyé de onorare? Ó Ruáingga ókkol, Ruáinggar alem ókkol, fonna forode bana fotowa dibálla, fonna forode bana de asé fet falibálla, hé? Fonna forode maincóre dhoóñr giri deháibálla, kiyólla foijjó de fonna? Añárar mastor ókkolore añí hoilam, ó Ruáinggar mastor ókkol, Ruáinggar lidar ókkol, zine fonna foijjó, Islamor stadi goron, Yurop, Amerika, itara Islami kanun loiyaré duniyaré salat. Islamottú cíkka de siyasot, ziyán tarar uore aiyé híyan no mane, ziyán duniyar uore ki gorí faribó, fit gorí faribó, híyan loiyaré tuáñrar tara cíkar de. Mane, tóile kaferor komandar ókkol, cif komandar ókkol, tóile itara añárar dase Khaled ibne Walid, Walidor dase giyaré ki goré, kiri goré tará, study goré. Hozorot Umar Farukor zindigiré study goré. Hozorot Khaled ibne Walidor zindigiré study goré. Hozorot Abu Bakr Siddik radiyallahu taala anhur zindigiré study goré. Hozorot Usman radiyallahu taala anhur zindigiré study gorér. Hozorot Ali karramallahu wajhur zindigiré study gorér. Tuáñra ki goródde? Há? Duniyar dhoóñr dhoóñr kafer mullukor hotá hoóidde. Amerika, Yurop, Bartaniya inor hotá hoóidde. Oinno cúñço inor hotá no hoóir. Hítara onora son, tarar dase chief commander ókkolor interview son. Hoódde añí Khaled ibne Walid radiyallahu taala anhur dase zindigiré hoódde añí study gorí. Iya. Ibar moidanoré hoódde añí study gorí. Tuáñra ki goródde ze ustad ókkol? Há? Mozlum boniyaré neçi roiyó. Laki mutki hoór. Mozlumottún dase ki ói fare? Jobbar ói fare. Mozlumottún takot niyoli fare. Mozlum hoóde íba decór girof boni fare. Mozlum hoóde íbaye self defense gorí fare. Mozlum hoóde íbaye duniyar modde jhanda loi tuli tiyai fare. Onora mozlum, háles mozlum boniyaré nizoré nize zulumor modde mubtala goródde niki ze? Etolla añí onorare yián hoiyum. Onora nize hoór, nizor fuainsaindor hábor. Tuáñr fuainsaindor mustakbol hoçé? Tuáñr fuainsaindor zindigi hoçé? Tuáñr fuainnin honnánot diri zaiba de? Zar zar decóre tará kontrol gorí feler. Aijja añára eçé Saudi Arab modde noóile aró 10 bosór táikkum, noóile aró 20 bosór táikkum. Híyar baade tarár zibá kontrol gorér, tarár koumolla, tarár decólla, tarár hefazotolla, taráre tará basaibálla, hére añára goli tái faijjum né ze? Honódin no fariyum. Kiyá? Kanun banadde kanun manon wajib. Tóile kanun hín añára no maniyum? Ki añára mojbur, añárar feçar muhtaj? Tóile añárattún hudbohud nizor kúciye inti niyoli zai foribó. Tóile ettór modde fuainnin honnán loi zai foribá de ziyán añára. Saudi Arab asé de tarár hoóidde. Tuáñrar fuaindor akhlak só na. Duniyai dekíle sép felaibó. Saudi Arabor zin asé 3 lak manúic inor hoóidde. Tuáñrar fuaindor akhlak duniyai dekíle, hotábattára duniyai dekíle sép felaibó. Yar baade yó Saudi sorkar, Saudi hókumot, Saudi cáb gom de tolla añárare ehóno holizat bazai raikké. Mane, tóile añára ehóno añárar fuainsaindore só na, añárar fuainsaindor akhlak hín dekíle ajib kisimor, cóitan ókkole tin, hétara loi no faribó. Héndilla akhlak. Macállah. Keén kiyá gorór? Nizor fuaindóre torbiyot do na. Añí dekkí mojlisot, fuaye de asé, ettór mojlisor mazé maincóre galali gorér, baf añcé. Córom no lar bafottún. Begairot baf, bezomir baf. Galali hondin gorér, zin de asé. Hoba gora fore galali hín gorér fuaye. Diddír fuaye. Tóile baf añcér, añí sair óilam ikká. Tóile endilla ekkán no, ekkán mojlisor mazé dekkí añí. Baf zagar modde hár onora son, añí hoóidde hotá inki misá no, hásá son onora. Tojurba gorí son. Tóile fuaindór akhlak ín niki banodde. Hóde gura hóde no buzér hóde. Gura táite zodi tor fua banai no faros tóile dhoóñr óile banai faribi né? Hétolla hoóidde akhlak Allar nobi Hozorot Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallame duniya yíanor mazé din ibáre kuna kuna foóñsai de akhlak loiyaré. Akhlak, husne akhlak. Tóile onorar akhlak hoçé giyé goi? Añárar maiyafuaindór logor lobari zate miccari. Hotá saiyó na, hotá to. Kiyá? Enga gorór. Zine dhoóñr dhoóñr hotá hoói, hodún bendi loi giyé goi de Islamor de asé ki ói giyé? Commander boni giyé goi. Mogor hétar góror mazé Islam nai. Híbar górot Islam nai. Toi etolla hoóidde, onora zin aijja gorí Saudi Arabot asé de manúic inore hoóidde, 3 lak manúic inore. Onora nizor góror mazé nizor góror, nizor fuainsaindóre torbiyot don. Nizor fuainsaindóre akhlak cíkon. Córi akhlak, dini akhlak. Mane, Yuhudi Nasarar akhlak edda, añárar fuaindór akhlak edda battal no, háraf no, añárar fuaindór akhlak ehón héndilla battal. Uggúa dhoóñr, hódiba hóde añí no sini, hódibar modde ki biyadi ki jikene ite hóde. Ó ma baf ókkol, hás gorí Saudi Arab asé de tarare hoóidde, fura Ruáingar ma baf ókkole hoóidde, ze hono decóre bouk goi, ze hono manúice bouk goi, hono maincór muúntun nizor aulad ókkole biyadobi goron, nizor koumore dhufai rakón. Etolla hoóidde nizor fuaindór akhlak banon, nizor fuaindóre Islami akhlak cíkon, dinor uzu tawajju goron. Onorattú self defense foroz. Onora bekkúnike dec loi dibo de héndilla honodin tamanna loi boi no táiba. Holom loi dehón ze, ehón dehón de Bormat. Kuthi kuthi manúic mori zargoi, lak lak manúic mori zargoi. Olekin Bormar modde lak lak manúic mori zargoi. Guli salar. Aijjó foijjonto hono duniyaiye guli ruki faijje? Honodin loi no fariba. Onora hámaka self defense onorattú foroz ain, self defense goron, self defense sára hono kissú gorí no fariban. Self defense goríbolla onorattún وأعدوا لهم ما استطعتم من قوة zoruri. One, tóile onora duniyai dibo maiba, maito nuriba din, 10 dile dase, no zefot goriba, ek koumore diba, héndilla gorí, are tuáñrare Allaye, tuáñrar bútoror baáror hálot zane de Allah íbaye tuáñrare héen gorí honodin kamiyab óito no dibo. Etolla nizor mehénnotor foicá, nizor dukkór foicá loiyaré, basit goríyaré, onorá lamon, Allar kosom gorí hoóir aññí tuáñráre, tuáñráre Allaye koribor mazé nasrun minallahi wa fathun korib dilai dibou. Óine? Tóile etolla aññí onoráre át zur gorí aroz gorír, 29cán decót Bormar bútore baáre zedún manúic asó, onorár fuaindóre Islami akhlakor torbiyot don, Islami akhlak cíkon, Romzanor entezar gorír, Romzanor mazé onorá ehón Cabanor mac, Romzanor mazé onorá guná hotá maf gorí felaiyaré, nizor aulad ókkolóre gunáttun rukaiyaré, onorá Allar hañsé sójida gorí, touba gorí, onorá self defense or mazé hissá loibálla acá gorór buli acá gorír. Incáallah, tuáñrár tamanna loi, tuáñrár dili tamanna loi, Allaye tuáñráre fura gorí douk. Amin, summa amin. Aññí eddúror mazé rakír, aññí Ruáingga, añár zomin Arkan, aññí Ruáingga, añár zomin Arkan, aññí Ruáingga, añár zomin Arkan. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.